Kas oled märganud, et iga kord, kui tunned igavust või ärevust, sa avad midagi, telefoni, külmkapi või veebipoe? Me ei ava neid asju mitte sellepärast, et vajame midagi, vaid sellepärast, et tunneme midagi, mida me ei taha tunda. Tühjust, rahutust või igavust. Ja nii on sündinud maailma kõige leebem sõltuvus. Sõltuvus tarbimisest. Tarbimissõltuvus ei tähenda ainult ostmist. See tähendab vajadust pidevalt täita ruumi enda sees. Toidu, info, tähelepanu, uute kogemuste või uute asjadega. Mõned uuringud viitavad, et täiskasvanu teeb iga päev 10 000 otsuseid. Paljud neist on seotud tarbimise, valimise ja reageerimisega, aga enamasti mitte teadlikult. Me ei vali tegelikult midagi, vaid reageerime oma emotsioonidele. Me ei tarbi, sest vajame. Me tarbime, sest me ei talu tühjust. Tuhande 950-ndatel õppisid reklaamipsühholoogid, kuidas muuta meid mitte lihtsalt klientideks, vaid sõltlasteks. Ernest Dichter, mees, kes töötas Coca-Cola, Chrysleri ja Barbie brändide taga, avastas, et kõige paremini müüb ebakindlus. Kui inimene tunneb end ebapiisavana, ostab ta rohkem, sest ta usub, et uus asi lahendab tema sisemise rahutuse ja nii sündiski uus sõltuvus, tarbimine. Hinnanguliselt näeme iga päev 1000 reklaamsõnumeid ekraanidel, siltidel, postitustes ja märkamatult isegi tänavatel. Me ostame rohkem kui kunagi varem, aga kasutame oma asju vähem kui kunagi varem. Arvatakse, et ligi 99% ostetud asjadest visatakse minema või jäävad kasutuseta seisma. See ei ole juhus. Selline süsteem vajab rahulolematust, sest rahulolevad inimesed ei tooda kasumit. Aga süüdi ei ole kapitalism. Kapitalism iseenesest on neutraalne. See on lihtsalt viis vahetada väärtust ja luua midagi uut. Probleem algab siis, kui sellele lisandub ahnus. Kui eesmärgist luua väärtust, saab eesmärk luua kasumit iga hinna eest. Kui majandus peab kasvama isegi siis, kui inimeste huvid ja heaolu jäävad tagaplaanile. Aga just see kasv iga hinna eest põhimõte loobki majanduse tsüklilisuse. Kui süsteem kasvab ainult kasvu pärast, jõuab ta paratamatult punkti, kus tuleb lagunemine. Kõik, mis paisub lõputult, peab ühel hetkel lõhkema. See on looduse seadus. Nii tekivad majanduskriisid, langused ja kokkuvarisemised. Mitte juhuslikult, vaid see süsteem ei oska ennast balansseerida. Aga siin peitub paradoks. Inimesed kardavad, et kui nad tarbivad vähem, kukub süsteem kokku. Tegelikult mitte. Selline süsteem lihtsalt muutub. Kapitalism ei kao, ta kohaneb. Kui inimesed tarbivad targemalt, siis majandus ei sure. Ta lihtsalt puhastub. Raha liigub aeglasemalt, aga mõistlikumalt. Väärtus ei kao, vaid kasvab sügavamal tasandil. Majanduse pole probleemi mõõdukuse, vaid äärmusega. Kui tarbimine muutub teadlikumaks, ei teki kokkukukkumist. Tekib tasakaal. Me ei pea lõpetama ostmist, vaid lõpetama tühjade asjade ostmise. Mitte tarbima, vaid targalt tarbima. Ja lõpuks, hästi toimiva majanduse eesmärk ei pea olema lihtsalt kasum. Selle eesmärk peaks olema inimeste heaolu. Kui inimene on terve, teadlik ja rahulik, siis ta loob paremaid asju. See tähendab, et väärtus ei kao, vaid muutub. Me ei vaja rohkem ostjaid. Me vajame hästi mõtlevaid ostjaid. Süsteem ei karda seda, et inimesed tarbivad vähem. Ta kardab seda, et inimesed hakkavad mõtlema. Aga just mõtlemine on see, mis päästab nii inimese kui ka majanduse, isegi kui meile väidetakse vastupidist. Ehk tark mõtlemine algab siis, kui sa küsid, kas ma päriselt vajan seda? Või ma tahan lihtsalt midagi tunda. Kui sa suudad hetkeks mitte vajada, siis oled esimest korda elus vaba.